Tuni Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show jouse keima Seimlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei in ahi. Tuni chipin thei talk show hi angai talk show banga kibah louna khat hung um ding ahin, tunia hi young artist, promising star chule rising star, tutua eiho Kuki film industry a hung khangtou loi, chapang hung khangthah film industry a hung lutna min ahin het chule public demand a kona jong, amaho hi talk show neina dinga, through a recommend hung kibol jong aumin, hijeh chun tuni hin eiho Impact TV Kuki Channel studio a nungah melhoi tah chule tutua eiho Kuki film industry a hung thah lut nungah Julie Haokip hi aumin, amasapen in ama jong Impact TV Kuki Channel studio a phat mantam tah nahin kailhah a laiya kihou thei dinga nahung jeh in, Impact TV Kuki Channel Core Committee thalheng in lemna kahin nei, nachunga kipa thu kahin sei in ahi. Ahile, min chu Julie Haokip iti hon tan na, mi jousen jong chea chu nahet ding katahsan in chule ahe jong maithei, ahelou jong um nalai, ajeh chu athah khat jong nahi na, rising star ti taute, athah khat jong nahi chea chun nangma chanchin thu hi neokhat hoilanga kona hung kon nahi ham, and na family background chule na biography ti taute na, nangma chanchin thu hi chomcha nahin seipeh thei diu ham? Kipa umin, kei kamin chu hile, atamjo in Julie Haokip a bou ahet hin na. Eimi lhinga kamin tah chu hile, Lhingneihoi Haokip na. Le, keiho hi ucha mi li kahiuvin, numei ni pasal ni le, kanu min hile, Lhingneng Haokip na. Le kapa min hi, Lhunkhuthang Haokip. Amani hi, kanu le kapa hi Sangkai, amani hi na Sangkai mama hi hon na, kakho chu Sangkai hi. Tu le tua vang hi, keiho themjilna khohsahna aja chu kanu le kapa hin, quarter a na, sepai neocha ahin tol hon a chu, National Game Village Zone 1 a ho ka um hi. Game Village a na um na. Kipa umin. Ahile, Julie, tutua hi acting pa hi achom in ga koi le hen na. Nangma personal thu ti chu information tabang in ga kihou le hen. Lekha ichan nasim ham chule tutua hi hoilai a, ipi nasim ham, phai sunga lekha sim nahi ham, ichan nasim hitam neocha nahin sei thei. Ame kei, phai a ka lekha kasim hi na. Tu le tua hi, BA third semester na, GP Women College a ho, kasim lai tah hi third semester. Third semester ho GP College a ho nasim na. Ahile third semester ahile, honors hi ipi lang la ding tia nakigel am? Honors lang hi, politics lang hi khang hoi kathanom thim in na. Jeh chu, political science na, pol science hi honor kabol nom e. Bol jong hin bol in lang na. Vangphatna lentah jong hin nei ti chu, huisi ga bol lou hin tin. Ahile, acting lang in hung che taute na. Rising star, ahilou promising star khat nahiuvin na. Chapang cha tua film ahilou le acting career a nahung lut hi, hiche hi, neocha nahin sei thei ding ham ti dan chu, ipi a kona hi, hiche acting hi natha hung nom ham, na hobby sa kona ham or ipi a kona ham chomcha nahin sei thei. Chomlou tah in, theng tah in kisei jeng le na, hiche hi, acting lang hi ka hobby tabang khat hi na, ka thanom mama jeng in, adehset na film ho dong, Meitei ho, Meitei film ho hen na, ti serial ho, Korean drama ho ti hen, eimi te ho lang na, amaho film khat lang, ibol doh na ho a hi acting ho hi ka vet, ka thanom mama jeng in kei jong, tabang keima, kei ima hi jong leng na, ginchat lou ve ta hiche opportunity kahin mu hi na, kei jong, ka kipah in na. Chu, ka pu Khailun na ama hin, aman eihung approach in na. Kei jong hiche opportunity chu la ding in, kipah tah in, kei jong ngailut tah in na, kahung jao hi e, hiche lang hi. Hoi mama jing na. Nanga dinga chu lampi khat hung kihong e ti di hi mai jing ahi na. Lekha as a part of hobby ahilou le, eima chepi khat ja dang jong nei ngai hin na, lekha sim toh, hitia bol jong chu aphatna pha khat ahi in, apha in ahile, family langa hung lut hite. Lekha sim khat jong nahin, tutua hi, chapang cha jong nahin, and hiche seh seh chu hilouvin, lekha jong, third sem nasim nalai jin na. Hiche nabol toh acting langa nahung lut na hi family hin ipi asei uvem? Support namu am, namu lou am? Ka family te ho vang chu support na, ima jouse a ei support jing uve na, ka lekha simna hen lang, ka lunglutna lang hijongle na. Amaho hin, ima jouse na bol na toh tham hijongle na. Gunchu tah in bol in lang khat na, khat lang jong, khat lang jong boi louna ding, na career lang jong atoh kha louna ding, ati un na. Na thanopna ho chu kei hon jong, ka ma deh pouvin na. Ipi ipi lang hile, lekha sim lang chu, thupi pen koi in lang hijongle. Na toh na, na tham jouse a vang chu lolhing tah in na, gunchu tah in pang in ti ei support jing uve. That means, very lucky nahi na. Ajeh chu, mi tamtah kium ahi, family support ahilou le, nu le pa support umlou jong kium ahi na. And then, viewers ho chu le, ave ho jousen jong ihet diu khat chu, thil khat hi insunga family member ahilou le, chate naote hin thanopna khat ahin nei uva ahile, nu le pa family support hi athupi athupi ahi ti hi, eina het diu na, ti chu ahi. Ajeh chu family a ki support to lou le, imacha kihi jou lou khat chu ahin na vangpha in, mabana jong na family hon jong ha support in, na support uvin tin, chea kon chu nangma vangphatna le lampi lentah tah hung kihonna jong chu hi hen ti chu iga sei hon hin tin. Ahile, abana hin, tutua nang film na hung lutna hi amasapen a ga ja ding hin jan hin sei bang chun film asaopa hoi pon short film ahin na, Kitepna ti khu ahi. Hiche Kitepna hi, nanga dinga film seh seh chu kitepna ahi pon. Nanga dinga jong na hinkhoa kitepna khat hung hi ahi tan na. Nanga dinga jong promise khat hung ahi tan. Hiche Kitepna short film na hin thoa hi, na lunggel a hi ipi hope na nei am? Chu might be, kei dinga lampi kihonna khat hung hinte or ipi hinte ti ana gel? Kei jong, hitabang boldoh dinga jong chu ka kigincha pon na. Chu mi banga, midang ho, actress ho, eiho Kuki society a, popular actress ho, Nanao Kipgen ho hen lang, Chingboi Hangmi ho na, amaho kha ngai machang kahi poi na, amaho bol tabang a jong kei, boldoh doh bang hijongle chu ka thanopna lang khat ahi jeh a chu ka hung che ta lhon a. Hiche film kahin thona, short film na, Kitepna Promise a hi, kei dinga jong lampi lentah a eihonpeh e ti kasei nom in na. Kei imacha hi hih jongleng na, mi bangin hoi ting thim hih jongleng na, ka vat lheh nalai e, kei a dinga jong kipatna hi jeh chun na. Ken hiche Kitepna kahin boldoh toh lhon a, kitepna khat nei a, kei jong hi kalungthim a, kitepna khat nei a, kahung hin na, kei jong kalungthim a kakigel a, kahung pan kahung lah hin hin na. Ka kitepna chu hile, eiho Kuki society sunga hi, film lang ho hen lang album hi jongle, eiho hi mi hetdoh behseh, mi het ding jong iboldoh behseh nai pouvin na. Meitei te ho bangin amaho toh ki compare na man chu hilouvin na. Amaho sanga hoijo phajo iti ibol diu ham, pan ilah diu ham ti hi, ipi bol le film eiho society a hi khangtou diu ham ti ho hi, Hiche kitepna chu. Nangma le nangma na, na kitepna. Kei jong hiche ho lah a chu, kapan le, masanga sanga eiho Kuki Film Society sunga dia themkhat beh hijongle, machal ding ham, khantou be thei ding ham tia hi kitepna, kinepna chu kanei a na, hiche kitepna chu kanei a, ta chu kahung pan kahin lah ahi. Ahi mong mong in. Film seh seh a kitepna hilouvin, na hinkhoa jong kitepna khat ahitan na. Eiho Kuki Society film a, kitepna khat tahtah nei puma nahung lutna chule, masanga talent, nang sanga experience ho ahilouleh, abol thei ho nung nahin jui ahitan na. Pachanna lettah jong hin na kitepna, na film seh seh a tahtah a jong chu hung lolhing hen ti jong chu iga sei kit hin tin. Ahile, hiche kitepna film hi short film a nathona lah lah nanga dinga, na best scene ti taute na, na ngaisang na pen chu hoilai kah a ham? Thengtah in kasei le chun, abon in kangaisang nai na, abon in anop nai a film tho dan ho chu. Ahivanga ken kadeisah pen, nop kasahna pen chu hile, kei mihina ho chu hile, themkhat, ti sei ding ham, atah vang chu hijongle na. Film a iti pasal pa ei crush sah u na. Chilang ho chu kabol thei pen hi dialogue ho jong na. Dialogue ho jong hi nom kasah in. Ahivanga chu keiho film kathona hi, film dang bang keiho, atho jouse dinga chu amasapen kahi jeh u chu. Kathem be nai pouvin na, keiho jong kalhasam mama jeng uvin script lang hin lang dialogue seina lang jong le kalhasam mama behseh uvin na keiho jong. Hivanga chu keiho jong panna thei chana, keiho le keiho kahung kithangtop ta na, kahung kitilkhou uva. Hiti chu pan kahin lah u hin na. Hiche a nangin ipi ti ding ham, na ngaisang pen a scene khat. Ka ngaisang pen chu hile, dialogue umna lou ho na. Hile themkhat acting lang bouseh themkhat a kikap ho na. Chu ho bouseh khu ka thanom in, bol jong ka bol doh chat chat jin na, ka sei phat na jong chu hilou in, nop kasa pen e, hiche ho role chu nop kasa pen e. Ahile, tuin, Kichepna film a na role na lahna, na dialogue chomcha khat na hin bolpeh thei diu ham? Bol jeng nge na. Kei hin, tua hiche film a hi Lalboi na, Heo Lalboi hi ama hi, apa hi, iti sei ding ham, tulai mipa ho, hiche film ka bol dan hi moral themkhat hin sei leng na. Tulai mipa dinmun ho hi vet le, khamna thei na, ju le sa ngol a, houin jong na, houin jong kai phalou leu a, Pathen he phalou a, aji cha suhgenthei a, hou lheh jong le na, Pathen ahet lou jeh uva hi chana hi, insunga genthei hahsatna ato hi, ti chu avetsah hin na, ti pen chu, inchen u ichan geiya atoh kha ham ti ho jong avetsah hin na. Chulai chu, pasal pa, kei hin pasal pa ka crush hi chu chi short film a hi na. Ka loinu toh ka kihou da chu hile, kei hin ka loinu koma, Heo Lalboi hi na ama hi. Ama chunga hi ka interest mama jeh ahi. Ka in lai ka kihouna kah chu chomkhat hin sei le na. Sure. Kimneo, Heo Lalboi te khu iti inchen u ham. Akhosah dan u kahet nom e, ti na. Ti chu, ama interest, ama chunga ka interest jeh a chu kei jong hi jahcha helou ta chu ti leng, a in a ho, a in dunga kache hita na, kholai leng ka goma ka loinu toh hi kache ahi te. Chu. Hiche lai scene kah chu na. Lai scene kah. Ahoi in, na acting bol chu, atahtah sang lai na bol chu, them jo nate katin kahin pahcha mama jeng in, kipa um in ahile, hiche Kitepna film hi nanga approach hung kibol a chu ipi na gel a? Ka kitahsan, ka kitahsan hi nai tabang ka hung tho di jong chu ka kitahsan hin, ka Pu Khailun hin ka nu koma da, ahin sei, ana sei ning ji dan hin, ka nu hin, ajinga chun ei seipeh na ka nu hin. Kei chun amo sei sei hinte katin na ka kitahsan pon di chu kei imacha na in, chihna thepna neilou na. Ahung lut masa ding, ahung lut masa pen jong kahi in na. Imacha ka experience nailou. Thim ang ka thep nailou hin na. Kei na sei dinga. Kei hin ipi ka bol doh hi e katin na, ka nu koma chun. Ahivanga chu ka nu in ei support jing in na. Ka Pu Khailun in ngailut tah a ahin kou jeh a chu ken jong ngailut tah a na. Ama direction noiya hiche film chu kahin bol ahi. Ngailut tah a nahin kou le nangin jong, na talent ho, hidden talent ho chu nahin lahdoh a, expose nahin bol ti taute na, nahin jahdoh le chu a hiche short film hi, very booming ti taute, feedback, comment ho khu ivet na ahile, naboncha keiuvin nahin pahcha uvin. And then a story jong khu very inspiring ti chu mi a, eiho public a dinga khilna thei story tah khat ahi jong atiuvin na. Public review ho khu iga vet na ahile, film achom vale ti jong um chu, achom behseh ka khop pouve ti um chu. Ti chu, ti ho jong chu, I mean, public review ho, seiphatna ho ahilou le comment ho hung so khu namu a ipi nagel a? Kei hin the, ka ala upload lam jong ka het phah lou hi na chu, ka loi hon status a eihin dai sau sau le kei jong chu, ka lut tan na YouTube ka lut le ka hin mu tan. Ginchat lou beh in kei jong first time a dinga vang chu, 1 week sunga vang chu, ka het khel le 60K khat lang vang val tan na. Thom le jong le na, ahin view ho hin chule comment, feedback ahin pe ho jouse chunga na ka sei nom chu hile, ei support dan u ka gel le na, ei support, ei ha support dan u chu ka mu le, ka kipah mama jing in na, kei imacha hi jong le, lut pan pan hi, lut pan pan ka hi na hi chun. Ahivanga themkhat ahethem lou ho dinga chu film hi achom vale ti ho na. Chi chu ka seinom chu hile, keiho hin chi film hi na, chi chungchang themkhat ga sei leng na. Chi film hi board of director ho na, amaho hin chi short film ho hi ahin gong uvin na. Chu ka Pu Khailun hin phat jong anei talou he na. Ni ni, ni thum kah ham bou ta chu aphat anei hi. Chi kah sunga chu mi jong amu jou lou jeh a chu ama ngailut ta, ka tute, ka tu, ka cha tabang a ka na, ka naote, ati dan a ama jong ahi approach in kei jong kipah tah in na. Ngailut tah in ka jaopi in. Ama jong kipah mama jing in na, kei thim hi jong leng na ama kipan thu ho ka sei, ahin sei chu ka kipah mama jing in na ama chunga vel a. Kipa thu ka sei nom in. Ka hin bol dan chu phat jong ka nei talou he na, chi bolna di phat jong ka nei lou hin gangtah a ka hung bol jeh uva chu mipi ho vet dinga, viewers ho vet dinga chu na lung jong na chim lou ding hin na. Chu keiho jong agan na thei pen a na, ka hung bol jeh uva chu ni ni bou ka la u he chi shooting ka bol u he. Agan na thei pen a chai ding. Pale submit di deadline ahung hi di phat na chu keiho hi kino ta a. Anal na thei di ho chu tampi um nai jong le na, keiho hi phat ka nei lou jeh uva chu hiti chun ka hung mo bol jeng hi tan mi alung na chim lou jong um in na. Chule ahin tho jouse ho chu keiho dinga first time hi soh kei jeh a chu amaho a viewers ho ding vet dinga jong chu hahsa lheh in tin na. Ajeh chu keiho hi comments a ka mu ho hile, script na dialogue hi i lhasam val ve ati na. Dih jong dih mong mong keiho jong akipatna hi jeh chun na. Ka thim be nai pouvin. Hiti chun keiho jong first time hi jeh a chu ban ban a ka kihilna thei a ka nei uva keiho jong na ka experience diu hi tan tua ka hung bol doh nauva hi na. Jeh a chu aban kit teng le sim lhah tho dialogue ho um tapon tin na. Hoisel a mipi ho nangho na dei bang tah a chu, keihon jong realistic thetna na hi thei le, hi thei chan a realistic thetna bol dia chu kahung kitep u hi chu kahung hetsah nom e viewers ho, comments ho, hin bol ho chunga chu kahin hetsah nom e. Kitepna chunga, kitepna khat ahi kit in na. Kipa um lheh jeng in. Film asot ni tiu hi, kei het dan a vang story ahilou le khat akhop lou chu. Nop asah u na ama expectation sanga. Hibanga nom film, hibanga inspiring film, iti dan a hibanga hi chom ham atiu hi chu. Kei het dan a vang na. Positive langa ha, akhop lou ahi. Ti chu film chomcha khat kibol a ti dem hilou in na. Kei het dan a chu film hi anom in ahivang achom in kakhop pouve ti ahi, aban teng le nan bol teng le, sao tah a nahin bol ding ahi ti jong chu, mipi ho thalheng a request hin kibol ahi in, ahile, tuin film nahin tho ahi in na, tua hi, upcoming film hi itobang bang nanei em? Chi Kuki short film kitepna ka release ni uva chu na, ka release ni mama uva chu, Lodestar Khongsai Veng, Lodestar Public School a khu, ka release u hin chi kichai chai a chu, scene ka pat bei bei u hin na. Chilai hi, tua, chi film hi le Pu journalist Lenboi na, film chu journalist Lenboi hin, ka u Hegin na ama direction noiya ka hung bol u hin. Ka hung bol pei pei u na release ni a chun, scene ka kap pei pei u hin. Chilai hi, actor, actress hon na, actress la, actress mama in ka pang kit e. Chuti le big achievement ahi na. Khat chung chona, khat tua hi nanga dinga hi lampi aban ban a hung kihong ahi ta in cha hi. Nang very, very serious nahi ngai ta in masanga sanga tua hi mi het khat jong nahi tan, public figure khat jong nahung hi ahi ta in. In jo nahin sei. Kei challenge jong nei lou or this and that ho chu nagel ta lou ni hen. Nan nei jeh a chu nahung doh a, nahung bol a tua hi, hichan hi napha hin. Aban a jong, tamtah jong nahin mu nalai ding tahsan in, hiche war a nahin podoh, eiho a dinga jong Impact TV, Kuki Channel producer Pu Khailun na, ama hi nanga dinga sumil hoilou ahi, ti jong chu iga phon hi intin, he is the one who opened the door for you na, nanga dinga i kot hong ahi in. Chia chu ama jong nasumil lou ding, ama kona hi, hitia hi, aban ban a step hung doh khat ahin chule. Hiche kitepna film hi YouTube ma jong vet thei ahitai ti chu, mipi ho le viewers ho koma jong iga sei u ahin, very short film ahin, chule inspiring tah khat ahi ti jong chu tahlang a ihin nei kit u hin tin. Ahile, tua hin actor, sorry, actress khat nahi tan. Eiho Kuki society a film hi chapang cha hi tapon na, ahung kipatna hi sot hi tan. Ihet soh kei u ahin, ahile, masanga film lui hoa actor or actress na ngaisang koi um am, nahin sei thei dem, then na ngaisang na ajeh nahin sei thei. Masang lai a ho vang chu ken kahe be tapon na, vang a tu le tu a, eiho Kuki society film development langa na, actor, actress la, ka ngaisang pen chu hile, actor chu hile Paolen Kong hin na, vale, actress langa hi, abona ka deisah soh kei nai na, actor, actress ho, evang a keima lhen tuma, keima dei tuma chu hile, pasal langa chu Paolen Kong hin, numei langa chu Nanao Kipgen to, Chingboi Hangmi na, amaho thum hi ka deisah pen e. Tua chu nang hi actress nahin, Paolen, Golhang Paolen to na thokhom na film jong chu hung soh vah ding jong ka tahsan na, ama jong ana ve tei in tin, eiho kitepna film a, nungah Julie Haokip min na ngaisang ahin, ama hi, film, upcoming film hoa, promo hilou le intro a dinga jaosah teitei ding, ama na ngaisang jeh a chutia iga sei u hin tin kipa um lheh jingin. Ahile, eiho, ga jah dan in jong eiho Kufida na. Kufida a jong hin, member khat nahi tai ti jong akija in na. Hiche Kufida a na jaona chungchang a hi chomcha comment nahin pe thei ding. Tua Kufida, tua keiho, film development a thah bia member a kahung jao hin na. Chi masanga chu Chifida ana kitin na, Chifida hi 1991 ho kuma, masang laiya, actor, actress minthang ho na. Lamgin Doungel na, Lamgin Doungel ama vang um tapon. Amaho, Dehjamang ho na, amaho nung, amaho ahin semdoh, Chifida hi na, ahin semdoh hin, amaho nung, amaho khut chu keihon kahin jui u hin na. Kei jong member khat in kapang in na, ahivanga, Chifida hi, keihon tua, masa langa chu meeting kanei, meeting jong kabol jiuvin na, meeting, min kakhel tauvin. Tuhin Kufida ti na, Kuki Film Development Association langa hi, kei jong member khat na kapan lai ta hi e. Chu ahile, aneo nahi tapon na, Kufida khat na actor ahilou le actress min khat na enroll kibol nahi tan, any upcoming film in Kuki society a jao thei nahi tai ti khat chu ahin. So, you should always be alert, always be ready nahi ngai hitan na. Ajeh chu film project tamtah aban ban a jong offer hung mai thei hitan. Congrats jong ga bol kit in na, Kufida member khat nau nahi ta jeh in. Ahile, lekha sim langa hung kit hitin na. Numei nahi in, chapang cha nahi nalai jing. Hitia, eima talent ahilou le, i ngaisang might be singing na, lasa, lam, acting, ti hoa jong hi career sep thei ham? Tulai chu kin jong, masanga jong talk show dang dang hoa jong kana kihou jiuvin na. Atamjo hin, eiho nu le pa te thinglhang, eiho Kuki society ti tau te, nu le pa ten atamjo hin chate hi lekha sim sim sah ding, and doctor ahilou le, engineer ahilou le, government service na, hiche ho tabang ho bou hi i gel sang uvin na. Acting lang ga ti ahilou le, fashion designer or singing lang ga ti le hin career mun in amu pouvin na. Amaho hin doctor ahilou le IAS, IPS a ga ti le hin themkhat na angaisang jing u na. Hiche hi nang gel dan a, hiche pa hi parents ho ahilou le viewers ho koma hi ipi ti na sei nom am hiche thu hi? Acting ahilou le, career acting, lasa ahilou le, hiche, fashion designing hi ta, adang dang hoa hi career kisep thei ahi ti um hi, hiche chungchang hi comment neo khat hin. Tuni kahin sei nom chu hin le na. Masang laiya chu thiam nu le pa te ho hin na, lekha chate ho akhohsah mama jing in. Koiham nu le pa te chate khohsah lou ding na. Ahin, a future di gel na lekha simin, lekha simin ati ti jing jiuvin na. Ahivanga achaten ipi adei, adoi, atup chu ahepouvin na. Keima deisah dan chu hile nu le pa te hon jong, kahetsah nom chu hile na, nu le pa ti ho henga kahetsah nom chu hile, mihem hi i talent na, i talent i nei soh kei uvin na, mi jousen talent nei soh kei hin. Talent hi chom cheh cheh hin na, talent hi koima talent akibang poi na. Khat chu acting langa them tin, khat chu lasah langa kipe tin, khat chu lekha langa them tah tah hung hin tin, lekha bou lunglut mi hung um in tin na. Le adang sports lang ho hihen lang, fashion designing na, nasei ma bang fashion designing ho hihen lang. Sports lang na. Chu, amaho hin talent anei u hin na, mi jouse kibang lou hi. Nu le pa ti hon cha ti ho koma adeisah, amahon adoi atup chu hepha lou a, ama adeisah bou a chu, lekha sim in, lekha sim ati le, amahon chu, amaho hinkho chu, themkhat na. Pressure na. Pressure anei ji tau hi na. Amaho jong, ajeh chu, anu le pa te thusei la, chu thusei chu la, ja jui lou thei hilou na. Ahivang a chu, alunglut louna khat na chu, iti na, iti chan sim jong le, imacha hi dih ponte na. Anu ten IAS nahi teitei ding, doctor nahi ding, engineer nahi ding, nahi teitei ding tia. Ati vang a chu ama asim di pa khut na kingam hin, asim di nu, asim di pa khut na kingam hin. Amahon abol theina lampi joh a chu achi le na. Hitia chu khonunga jong amaho success, a career a success di lolhinna jong anei di hin ti chun, tulai hi i dreams na, mi jouse hin dreams kinei chi in, i aim jong kibang lou hin na, aim in life jong chom chom hin. Ajeh chu nu le pa te hon, i chate hon na, adei, alunga ipi agel, chu ahetthem uva na, ahetthem uva, amaho deisah dungjuia chu sot jo le na, i society jung uva hi, abona ipi ipi hen lang, minthang tah tah hung hi diu hi na, ti chu kasei doh nom e. Kipa min adih mama jing in na, just amaho heart chu follow bolsah ding ahi na, eimaho dei chu amaho chunga pressure pe lou ding ahi ti chu ahi in, effective mama jing in tin kipa um lheh in. Ahile nungah Julie kihoulimna jong chu neokhat ana sot tan, phat chomcha eini kisol tabou min break ga la hite o. Viewers ho le mipi ho jouse nungah Julie Haokip toh kihoulimna chu phat chomcha na khongai u hitin break chomcha ga lau hite, break jou jou le aganga ganga hung kile ding ahi. Heni, na oldam tam? Heni, imacha thu um tapoi o. Hello boy, ima thu jong um talou jeh in tuni in lang nabot thei hon hitai. Neo. Haolal boi te khu iti in chen u kha khosa dan u ka het nom e. As, mi vang he o. Kin jong ka het be lou chu o. Ka het kham hi sei jong leng lhing lou din na lungtha bep de he. Nang in sei, nang in sei o. Nu, na ol dom hita. E, chi khu hung ta khu. Kin Neo na hung na ha. Ana to ko no kin don ding chang an ka ti. Heni, Heni. Henu, boi. Heni, Heni. Haolal boi, kap ta hih in. Henu hi aching hitai. Kei jong na genthei na hahsatna jouse. Tunia pat ka thoh hua ka poh ding na hitai. Avelin nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Nungah Julie Haokip, tutua eiho rising star, tutua dinga eiho Kuki film industry a hung thah la a min phao a hung kihe, nungah Julie chu kihoulimna inei uvin, chule inei nau break jouvin tuin aban jom ga la pai jing u hitin. Ahile nungah Julie ikihoulimna chu resume bol pai jing hitin na. Inja chun family ho in chate ho lungdei lama pui a support ding chi jou le chun khantouna um thei ti chu isei hon tan adih mama jing in na. Ahile tuin numei khat nahi toh kilhon in lekha jong BA nasim ahitan, ajo jong najo va ding ahitan na. Eiho Kuki society a hi women empowerment na, numei ho hi ipi condition a i um u ham? Hiche numei ho hi empower iti bol diu ham? Women empowerment lang hi chomcha nahin sei thei diu ham? Eiho Kuki society a numei ho ding. Tulai khantou dungjuiyin numei pasal rights kibang tai na. Kibang chet in numei pasal right, masa chu numei ho hi iti ham, society ho hin ana vet nem jiuvin na. Amaho hi na jong tohsah lou ding, insunga um ding bou na, bu le me hon ding, insung lang bou, insung ho hetheng ding, aji achate ho bou vetkol ding hon na, amu jiuvin. Chuchu tulang hi, tulai khantou dungjui toh, science, technology lang ahi toh kilhon in na. Akikhel mama jeng tang, numei le pasal right hi kibang chet ahitai na tua hi. Numei ho jong hi masanga banga min vet nem na ho chu na. Amaho hi anei talou hi jeh chu pasal sanga hi numei ho brain joh hi na, ahoi joh e tiuvin na. Lekha simna langa kahet chu hile na. Numei ho right hi len mama jeng tan na tu langa hi. Numei ho jong hi, eiho society hin lang ipi lang hijongle, ivet le leiset chunga hi, numei ho hi tu lang hi pasal sanga, numei ho joh hin natoh lang ho hi, chihna thepna lang ho hi, amaho hi asang jo tauvin na. Numei ho joh hi pachat um ding ahin na. Vet nem lou ding, pachat lou, pachat ding na. Bale, tosot jing ding ahi, ajiten jong tosot jing diu, numei family, achanu te na. Achanu ho jong hi. Masang lai ho, masang ho a chun family a numei chapang ho hi na. Kichenna lang di ho tabou vetchet uvin na, na jong lekha jong simsah lou na. Lekha jong simsah lou, bale, insunga toh, insung household chore na, chu tabou avetchet uvin. Chuchu tu langa toh hiti dinga hi mama jeng tan na, numei rights hi len mama jeng tan. Tulai hi ivet le, ima jouse lamkai len lang ho, ivet le chihna thepna lang ho, ivet le numei ho na, tamjo tan. Example a sei dinga chu Nemcha Kipgen ho mong lekha miching na, lekha them tah miching them ho hin. Doctor le lang lang hong, engineer lang hong, numei hong na, numei ngen ngen hitan tulai hin numei hin. Vaihop jo tan na. Amaho rights alet ta go ma chu. women empowerment, numei ho hi tha hatsah ngai, support hah bol ngai ti chu ahi na. Hoi mama jing. Ahile, hiche nahin sei toh kilhon chun, numei personality nei lah lah na ngaisang pen koi ham? Tutua ding a. Might be in sports or might be politics or anything. Na ngaisang. Ken ka ngaisang pen chu hile Mary Kom na, ama hi keiho lang jong ahi na, Gamlet Zone 3 a kona cheng na, ama apan lah dan ho hi i vet le, kihilna thei ahi na ama hi, athusim a kajah toh bah le chun ama hi, a inkote ho hin na, amasanga chu ana support lou hi, numei ahi na, nang ipi nabol doh ding ham ti ho hin na, lekha kasim doh in, ama hin koi lungset um in na, ahivanga ama hin thangtopna anei jeh a chu, ama chu dreams anei jeh a chu, athilbol jouse a hi ama hi confident hetna ana toh jeh a hi ama tu le tu a hi world champion na, world champion boxer ahi na, ama Mary Kom hi ka ngaisang pen e, ti kasei. Hi mama, very inspiring hi na, ama story ho iga vet na hi a, hi la di dia. Numei seh seh chu ga sei da, nungah jong hi kit lou lai na. Nupi cha ni thum anei kit, ni lang anei kit na. Ahivanga war a dinga, mi hetna um um jing hi, eiho chu chu a numei ho na, women ho a dinga, very inspiring icon khat ahi ti chu ahi. Nanga dinga jong, ama tabanga khu inspiring lesson khat namu pa chu nang jong Mary Kom khonung khu nan chu na, not in sports, film langa hi. Ama ta min chi ta hung pan ni ti jong chu avel a kaga sei kit ni in tin. Ahile, tuin, in jo a ihin sei toh kilhon chun, sports lang hi na, sports lang lang ga sei kit ni tin. Numei ho hin, numei tutua dinga Mary Kom thu iga sei ji chun na, numei khat hina hi sports langa hi ipi ti ding ham, numei ho hi ha sot ngai ham or sot lou ngai ham, nang gel dan chomcha hin sei, sports lang. Kei gel dan a kichep gol seh sports lang hi hile na. Tulai hi i vet le numei tamjo hi sports lang na. Sports langa kipe hi kaha mu in na. Chule, keiho langa, ken kakihilna thei a kanei khat chu hile Mary Kom student ho na, amaho numei, atamjo numei ngen hita na, tu langa ho, a inkote hon jong a support ding na. Sports lang na, numei ho hi sports langa eiha tosot ngai u ahi, just numei ho jong hi sports langa eikihapi ngai u ahi na, chu, sports hi tahsa healthy na, fit sa in, i tahsa a fit sa in, tahsa dinga jong pha ahin na. Vale, tulai numei ho sports langa i kipe dinga kadeisah chu le, i thim khat accident ho tabang i hung toh a, min kidnap ho tabang na sei thei lou hin na, tulai chu numei chu kiven ngai hin na. Hung cho them them lang ho jong chu tahsa ima kivenna dinga chu het ngai hin na, ipi ham judo lang ho hi hen lang. Karate na. Karate lang ho hen lang. Boxer lang ho na. Boxer hi adi a, boxer hi pha kasa in na. Numei ho hi sports langa jong kipe le hen na. Ti kadei in. A career dinga jong na. Amaho dinga jong career ban ban a lampi sip hung kihong nge ti chu kahin deisah hi. Hoi mama jing, adih na ahile. Sports actress khat nahin, actress nahi vanga, ipi sports nalunglut pen am? Ana um tei ding hi. Kei hi, sports is games na, nangma kichep gol seh ipi nalunglut pen? Kei hi kaneo a pat na badminton hi na. Kalim ta kilom hi jong le badminton hi kathanom mama jing hi na, badminton hi kadei. Badminton hi nop kasah pen e. Sports a ding. Badminton hi nanga dinga na favorite games and sport kichep gol seh hi ti tau te na. Ahile, abanin, news ho jong akija in, chule eiho Impact TV, mami mapa ho jong akive in. Tua na film kitepna langa hin ga hung kit hitin na. Hiche kitepna film nahin tho chai jeh hin, news ho jong na film ho hi, na release nikho chule review ho, ipi ipi ho hi, entertainment news ho jong hung kimu jap jap in chu ahin. TV a jong min jong naha vet in. Na vet nau hitai na, chule public review, YouTube and anywhere, social networking site a hi min naha mu ahitan na. Hiche news hung ho, positive news hung kipe namu ho hi, ipi ti nagel a, public support hi Ipi ti ding ham, ipi ti nagel a chule feedback iti napeh nom am public ho koma? Amasapen a, ken kahet chu le YouTube a na, film a, ka film khat bol na short film a comments ho chu, chule, ikhat ho mami mapao na, ikhat ho a, kalim ho hung kimu chun na, news ho dinga kalim ho hung kiflash, kakipah mama jeng in na, kalung sunga, koima hetlou chu het na, kakipah mama jeng in. Ei support ho jouse chunga na, ei support jom jing ho, chule, amaho chunga kipa thu kasei nom in, mabana jong na, hitin ei support jing hen lang na. Ken jong kathip lou lang, ahilou le kabol khel lang ho chu, kamitmo na ho chu na, nahon nahin sei u ahile, ken jong kakilah to a, akit ding le ken jong kihilna a kanei a na, kei le kei, iti chu, thangtop ta na, ken jong panlah thei chan a kahung lah a, hoina thei chan a kahung bol ding in jong na, ka acting hoi khat lang ho a jong na, public ho hin nei support ding lang, ahoi lai chu, chi chu ahoi e, ahoi poi lai chu, ti chu um le nal ding ahi, na dialogue chu ti chun sei le chun nal ding ahi na, chi ho hi, eihin hetsah jiu le na, kei dinga jong kihilna thei hin, kei dinga jong khantouna kanei thei ahi. Positive review nahin pe uvin ti ta hin na. Kipa um in ahile, Mannywood, Kukiwood chu ga koidoh hitin na, Bollywood ti taute India cheng hi jeh uvin na, Bollywood star lah a na ngaisang pen koi ham, actor, actress lah a na, amin nahin sei thei ding ham, chule ajeh toh, chule nangin copy nabol. Hichu i idol, i icon khat um hi na, mi hi i copy khat um ji chu. Koi khun na copy am, koi acting khun na ngaisang a, adeh sanga numei actress lah a, koi acting khun na ngaisang pen a na copy am? Kei hi Bollywood actress ho langa hi, actress lah a na ka ngaisang pen chule Katrina Kaif na, ama khu sang jong sang in na, fit thet in na, figure ho jong hoi jeng, hoi sel jeng in, acting ho jong perfect mama jeng in, ama style khu na kei jong ka thanom jin, album ho dunga umdan ho, moving character ho na, ipi abol dan ho khu. Kei hin na, gu thima ka copy jing, kei le kei, this inspire me to try my own na. Kei le kei jong kihilna ka nei thei, ka nei ji in na, ama acting khat lang ho hi ka ngaisang mama, ama hi ka ngaisang pen e. Pasal a la? Pasal langa hi, Tiger na, Tiger Shroff, Tiger Shroff to, Bollywood, kei Bollywood na hi Tiger Shroff na, Tiger Shroff to Shah Rukh Khan na, vale, tua Tamil na, Tamil la hi, amin chu ka hei tan. Amin chu, film a ham Charan atin na, ama chu ka ngaisang pen e. Ami, Bollywood na na ngaisang ho jong star na, top star ngen ngen ahi. Amaho acting, amaho personality, copy na bol a le, chomlou kai ho, Kuki society film a jong star na hung hi ding ahi, na icon ho hoi thei lheh ti chu ahi in, kipa um lheh jing in. Ahile, actress khat hina dinga hi, ipi ti ding ham, nang gel dan a hoi experience vang chu na hi nai poi na, nang a dinga chu film chu, ipi ti ding ham, tamtah jong na bol lou lai. Hijongle, nangma gel dan a, tua hi min jong na het ahitan actress khat na, quality itobang bang nei ngai em? Nangma personal lunggel dan a, actress khat hina dinga. Actress khat hina a chu na, ken ka deisah a, ken keima own personality a pat na ka sei nom chu le. Tulai actor, actress ho hi themkhat ahung hit thim u le na. Kihisah na. Kiletsah langa hoi achepi jiuvin chu hi bol lou ding na. Ei jong kineosah ta na, kineosah ta, ei hinkho man na, simple ta na, simple ta hi. I um a le chun min jong i ngaisang in tin na. Mi ho het thei jong chu kihin tin, mi hon jong na, ei support jing jing tin na. Na chu simple ta, chule kineosah ta na. Actress, kineosah ta actress na, hi di chu. Keima own personality a ka sei nom. Very simple and simple ta hin di ti ta hi na, ahoi jing. Simple jong na simple in na, actress khat dingin i ga vet na hi a le, na thusei dan, na personality hi very simple, very innocent na hi in, kithang-atpi na um lheh jing in, hitia hi na personality hi ka carry bol peh le chun mi ngaisang na, na hung hachan ding ahi ti chu, avel a kin jong tilkhouna kahin nei hi intin, ahile, tuin acting thu hi jeh chun acting a gasei kit le hen. Ipi ti ding ham, nangma personal a hiche acting a nahung lut masanga hi training ho tobang nache am, nache ding vang katahsan poi na. Acting training hi chelou, acting training chelouva ahilouleh in ho tobanga hi practice ho nanei ji am, ipi ti nabol ji am? Lang chu kisei le. Kei hi insunga ngol the thom kahin na. Kanu te ho nang tang ngol lei che ai ti jiuvin na. Nang ngol ngol toh ipi jong nang bol doh na ding ham ati jiuvin. Kei hi jingkah kahung thou lha a pat a hi Langva kona kaum jin ta, Langva mai a dialogue kabol ding film, jeh chu film lang ho hi kalunglut mama jeh chun film kaha lunglut jeh chun na kalungthim a hi dialogue lang acting lang ho hi na kalunga cheng den den jing jin jeh chun chomkhat thip biang kaum thei ji lou hi na mirror kachin la kasah ding le kalam le le ji hin na. Hiti chu, kei le kei ti chu na, kahung kithip chu ji in na chu. Hiche a kona chu, platform hung kihong hi tikit mai jing u hitin, hitin practice chu bol bol jing. Ajeh chu eiho hi, ipi ti ding ham, Meitei ho banga, Meitei ho hi, eiho chu a ga kisei le achom seina hilouvin, Manipur na lut ahilouleh, Meitei sopi Meitei ho hi, amaho hi training achiu chu. And then amaho lila ho jong anei u na, amaho hi platform aha nei u chu, eiho te chu training jong kibol lou. Hitia imacha neilou a, hitia film hin tho thei u hi, pachat um mama hiuvin na, kichang pachat na hilouvin na, pachat tah hiuvin. Chu try hah bol a nabol uva ahi ahile. Tutua i film status u hi up to date hi tan ahi. Chu hi phatah a nabol kit uva ahile ngaisang thei tahtah, inspiring tahtah, story chule acting hi nahin boldoh diu jong chu tahsan um in na, chu chu kiha ham bol a jeh chu chapang cha rising star na, promising star tabang nahi nalai uvin chu kahin sei tin ahile. Inja nahin sei bang chun, Langva nangaisang mama jing na, kichai hong hi nangaisang ding ahi jeh chun, acting lang seh seh louvin, beauty pageant ho tabang na, Miss Contest, beauty pageant ho tabang hi nalunglut nam, hitabang ho hi jao ding ti ho hi nalungthim a um am, ahilouleh ipi ham, nahin sei thei dia. Thengtah a sei dinga chu, kei vang, lang ho vang chu dream kanei pon na, ti chu, kabol thei pen chu le acting ho bou hi ahin na. Kathanop jeh a bou kahung jao hin na, jeh a kahung lut pei kha hin. Ana beauty pageant ho vang chu te dinga chu, ka fit pon na, theng vet na sei ding chu. Kisang jong kisang lou, i mel jo ta lou hin na. Mi laiya apang ho jouse khu mi brain na hoi chihna thepna nei ho experience a na ho ma jouse a, ana pang hai jeh a chu ho hi ho na. Nang toh chu nakite le chun, kei toh amaho kakite confident le, level, i confident level chu nanei jou lou hin. But at least sometime you can try na, try bol thei ahi. Eima le eima hi kisuhnem behseh lou ding ahi na. You have a nice body structure and ahoimo khat chu iti actress hung hi ding ham. Nahoi jeh a chu actress khat nahung hi na, nangma personality, nangma skills ho chu nangma le nangma compress nabol lou ding, nahondoh a, expose nabol a, explore nabol ngai ahin, chang chu kaga tilkhou hi intin. Ahile, tuhin film khat hi, nanga ding offer hung kibol tahen lang hile, ipi navet dem, a story navet ding ham, actor pa navet dem, or ipi navet na nalut dem? Eiho hi alhangpi a hi, eihon film ivet teng le thusim chu hi na, story chu hi. Chule story keu chu hilou. Actor, actress na. Amaho jong chu hoiyam phanam, fit am ti ho hi kive hin. Ahivang thupi pen chu hile story hi na, mipi hon ivet hi story ivet u hi. Story jeh a pasa hi eiho kihil na thei na, dimset imudoh u chu ahi na. Story lang hi kave masa ji na kei hi. Kapu Khailun in jong ahin approach a, chu kei jong hin story hi kadoh masa e, actor ho chu koi ham ti chu kana sa be pon na, ti chu story ki, mi hi story a pat a interest a le lunglut na, lunglut na le eima hinkho a jong kikhelna chu na nei thei hin ti chun story hi kavet masa, story hi eiseipeh masa in kati na, story chu moral chu hoi lheh jeng in na. Hethem lou jong um intin, ave ho chun na, ahethem lou a advertise ahi sa jong um in na, keiho short film hi. Hijeh chu kei hin kabol phat le, story hi tabang lang ham na. Kei thepna lang toh kibang dinam na. Ken kabol thei dinam ti lang ho hi kavet masat jeh a lai chu kahung lut ji hi. Nunga Julie Haokip in film hi alah ding ti ngai le story hi ala masa ji ti hi, eiho Kuki society a producer, director ho chule story writer ho koma hung chu avel a, iga hetsah u hin tin na, na dinga kipa um in. Ahile, lekha sim khat jong nahi in, chule actress khat jong nahi tan. Hitabang, nang tabanga, lasa lekha sim, sports person lekha sim, mi um di chu, na um teitei chu. Hitabang ho hin iti, a time hi management hi iti bol ngai ham? Neokhat tips nahin pe thei di ham, nangma experience dungjui a. Lekha sim lang ho na. Na lekha sim toh na acting career. Oh, keima iti, how do you balance? Na iti balance bol ngai ham? Midang ho dinga jong chule nanga dinga jong. Kei hin na, theng theng a sei le, lekha hi na, lekha sim timing hi achom koi jin na. Ban le free time ho dung kanei, ahilou le, exam, apipen hi sim lai ho dinga chu exam hi na, exam kon ho lah dung. Exam kon ho lah dung a bou chu lekha kisim ji hin jong le chun keima hetna chu, atamjo hi exam kona bou kasim ji hi na lekha hi. Chi masanga vang chu ka free in jong le time management chu nei ngai hin na. Jeh chu, kei hi themkhat, kei hin dan hin sei le, college kache ji na, kahung kikhen phat le, chomkhat ka um in tuition kala pei pei ji na, home tuition kabol ji, home tuition ho kabol ji ban le, hiti chun ka imut di kon le, lekha na. Ka ve ji in regular time sim hi jong le chun, ka ong phat phat le chun ka ve ji in na, ban le, ipi acting lang ho, film lang ho, ikhat ho, tho ding ho, scene ho um phat jong le, ka bui lou ni ho, free time ho, hoisel a ka ve ji in na. Time hiti chun time management kabol in, college kikhen khen a kache ji na, scene ho um ji in na, college kikhen khen a kache a, ka tho a, kahung pei pei ji, aban le off, chuti ho dung hi ka ve ji in na, off period ho kanei ni phat le, chuti kanei ni phat le, chi scene um di phat le, chi lang a kache ji ti chun na, ti chun time management ka kisim ji in. Tua, kei imacha hilou na, actor, actress dang ho, um a na. Ka sei nom chu hile. Mi jouse hi time management, every time is precious na. Time hi precious mama ding. I bol, i toh jouse hi time management hi na, adjust bol to ngai ngai hi ti chu, nang sei nom ahi na, acting langa jong phat phat a pe ding, lekha sim langa phat a pe ding, ahivanga chu, aval val a vang chu bol doh lou ding, chi ding le chu, you can go through ti chu ahi na, kipa min ahoi mama jing in ahile, nungah Julie kihoulimna jong chu ahung sot ta in na, phat jong kichai kon ahi ta in hijeh chun, tuni eiho Impact TV, Kuki Channel Studio a Rising Star ti taute, tutua dinga, eiho Kuki film industry a, athah beh a, khangthah chakhat na amin hung che, chule acting a jong hung kihe, chule, eiho tutua upcoming film a jong role neo neo, leading role ho jong hin tho pan, nungah Julie chu ahi in, mipi jousen jong support ana bol u hitin, amaho a kona hi eiho Kuki film industry jong khantouna khat le majalna khat hung hi ding ahi ti jong chu avel a tahlahna hung kinei hin kipa um lheh jing in, tuni chulai studio a nahung in pe ding imacha jong kanei pouvin, hijongle Impact TV Kuki Channel het jing na dingin hiche memento hi, sponsored by Pu J Khongsai and family, Chief of S Songpijang Vangkho Moreh, Manipur, amahon hiche sponsor eibol ahi in. Hiche memento hi Impact TV Kuki Channel het jingna a nana kikoi ding ti chu, Impact TV Core Committee thalheng a kahin pe ahi, lungset tah in neisanpeh uvo. Kipa um e na. Kipa um lheh jing in ahile. Impact TV Kuki Channel chule, viewers ho dinga ipi seinom nanei? Phat chomcha hin sei leng na. Amasapen in, hitobang phat mantam tah neipeh u na. Impact Kuki Channel lamkai ho le viewers ho jouse chunga na. Kipa thu kahin sei in chule, public comments ho a ei support jing ho kaloi ho na. Nachan chung cheh uva kipa thu sei hijongle hiche talk show mangcha in na, nachung cheh uva kipa thu kasei nom in, mabana jong nei support jing uvin lang, kasei ma bang chun na, kei hi ahung lut pan pan kahi jeh chun, imacha hilou na, keima hilou, hung kipan til til na, adang ho, Kuki actor, actress ho banga popular hijongle kahung kipat doh Kahung kipat til til hi jeh chun nangho jong, nangho encouragement support nangho kangaicha in na. Nangho jong mabana nei tosot jing uva kei jong nangho dei bang tah a chu kei jong na kahin bol theina dingin jong kahin seinom in. Chule, hiche lai muna tuni kahung na a, gel jong kakigel phah lou hin na, kei imacha hilou na. Chulai kahung thei hi, lamkai ho na, lamkai ho le mipi ho jal a hin na, promote nei bol chunga hi, kipa thu kahin seinom e. Chule, Impact TV Kuki hi Pathen in lamkai ho chunga na, khantou machalna, lungthim chihna pe intin, chule Impact TV Kuki channel hi phatthei boh intin damsot jing hen ti kaseinom e. Keiho jong kakipah uvin, nungah Julie Haokip nang jong na acting career a booming hung hin lang, film tamtah jong hin thodoh in lang, mi het, minthang tah jong hung hin lang, film nasatah tah thodoh, chule eiho nam jem hoi tah chanu Kuki society a, film langa dinga mi hetthei tah, acting them tah, melhoi tah, abana jong film tamtah hin thodoh dingin jong wish kahin bol uvin, rising star, promising star ti chu, not just promising and rising, atah tah a hung sohdoh a, hung vahpa chu hung hi jing tan ti chu, vailhahna kahin nei hin, kipa um lheh jengin. Tuni Chipinthei Talk Show, rising star chule promising star nungah Julie Haokip toh kihoulimna chu hichan chu nachai jou hitin, chule tuni program a kihoulimna uva inopsah dan ho, chule iphatchompina ho, Impact TV Kuki Channel official website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Tunia dingin Chipinthei Talk Show hichan hin akichai tai, muntina ve jouse nabonchauvin mangpha.